veulent savoir en quoi je crois. Comprends-moi bien, pas au croissant ni à l'étoile ou à la croix de bois. Y'a pas de dieu, pas d'arche ou des animaux ont grimpé des marches de par deux. Tu veux du divin, vas-y viens, je te jure que tu verras plus de miracles que dans une ville sainte. J'ai vu des arbres engloutir des villes, nourrir des gens, guérir des vieillards séniles. Y'a pas de bénédiction, on communie simplement et sans télévision. On a vu vos danses macabres sur vos champs de bataille. On passait les hivers grâce à nos champs de patates. 3 millions d'années qu'on est producteur. On a fourni les banquets jusqu'au resto du cœur. On a notre raison de vivre, si on sait penser et planter nos restes en libre. Hein, t'entends le chant du coq sur son minaret. On veut se nourrir maintenant, pas dans une vie d'après. La messe est dite, on cherche de l'eau potable, pas de l'eau bénite. On a grimpé les barreaux de l'échelle de Darwin, frère. On a connu les plantes sauvages avant la misère. On est déjà dans le jardin d'Éden. On a des fruits, de la farine et des chênes. La première fois qu'on sème, voilà notre baptême. Les mauvaises récoltes, voilà notre carême. On n'a pas foi en des saintes écritures. On aura notre salut si on a fait un potager qui dure. Au soleil levant, on se prosterne. En cueillant de nos mains le fruit de notre terre. Des humains bouturés sur une souche commune, cousin. De Lucie à Christine Boutin. On combat la sécheresse et les maladies. Les grandes prêtresses sont le noyau du paradis. La lune est presque pleine, la sève est montée. On sait que pour planter, notre temps est compté. Comme tous, on a besoin de croire. Mais avant toute chose, nous avons besoin de voir. J'ai vu des arbres engloutir des temples. Abriter les vagabonds sous la lueur des lampes. On a des savoirs ancestraux. Trouver des catacombes et cultiver à compte courant. On en sait trop. Pour nous en mettre, mais on nous nie, car on n'a pas la bombe. Et pourtant, nos terres, c'est de l'autonomie offerte. Et la nature compensera nos pertes. On a nos modèles, ils font pousser des jungles au milieu du monde moderne. On a la foi et le savoir à la fois. Personne n'a le choix de te sauver à part toi. On nous dit dénué de spiritualité. La note s'étudie bien avant vos écrans de fumée. On se comporte comme des grands et on partage le pain depuis la nuit des temps. Vos armées piétinent nos cultures. Vos guerres ont fait la chimie qui tue notre futur. On est le tiers état, on est les paysans. Dans le limon du Nil ou les montagnes d'Iran. On encense le vivant, ensemble. On nourrit vos fidèles depuis 2000 ans. On est pratiquant de la sélection. On s'adapte au climat comme des caméléons. Chacun peut se faire prophète. On a des auréoles de lierre juste au-dessus de nos têtes. On célèbre les saisons, on veut restaurer les sols, les sciences et construire nos maisons. L'exode urbain sera une évidence. Voilà tout ce qui pousse d'une société qui pense. Religieusement, on relie nos traités. L'agronomie, vois ça comme notre pénitence. Y'a pas de fruits défendus, il faut juste le cueillir sur l'arbre duquel on est descendu. On ramène des abeilles et des spores. On observe la forêt et on fait pareil. Préparez-vous, les semences s'envolent dans le vent. On doit les accueillir dignement. Encore hier, nos frères étaient des porcs, des cerfs et nos sœurs des sorcières. De nos jours, on reste des rêveurs aux yeux d'une foule qui refuse un monde meilleur. On sait construire des cloisons sans clous, des canaux d'irrigation, d'argile et bambou. Et quand tout s'arrêtera, on ne veut aucun marbre. On veut nourrir à notre tour un arbre. On a un folklore et des principes. On sait que le verbe vaut de l'or et que la vie est un cycle. On a les pieds sur terre et des résultats. On nous écoute pas, la vie est ainsi. Sous les routes se trouvent les terres de nos pères. On est rabattus sous nos serres. On n'attend rien de l'église, ni des mosquées. Ni même des gens de la ville qui viennent nous moquer. Nous on gaspille pas, on fait des purées. On jette les dogmes, mais on garde les jardins curés. On est trop pragmatique pour être religieux. Les outils nous donnent les atouts des demi-dieux. On n'est pas les précieux, on n'aime pas les petits jeux. On est juste des petits jeunes qui veulent être des petits vieux. On restera fiers pour des siècles encore. Même si nos maîtres sont assis sur des chaises en or. On est en autarcie, on obéira aux lois de la nature contre votre avis. Les obélisques à des gloires futiles. Le déni au terrain fertile qui se détériore. On vit toujours les dix plaies d'Égypte. Pas dans les livres mais dans les prés. Au présent pas au prétérit. Des pluies de météores pleuvent du pouvoir. Ils se tuent par eux-mêmes ceux qui n'en peuvent plus. On s'est fait aspirer par l'industrie. La chute des prix, la grande distribution comme par un trou noir. On sort du circuit comme quelqu'un d'honnête. On nourrit nos voisins plutôt qu'un commercial. On a ni dieu ni maître. Mais on sait faire pousser nos herbes même à 2000 mètres. On est les bouseux et les pecno qui prêtent leur chambre pour les teufs techno. Donne-nous tes déchets,
de cuisiner du respect. Le monde autour ne fait que se dépêcher. On façonne des jolis paysages qui alimentent la faune. Font rempart face au lessivage, on a Perséphone, Artémis et Déméter. On a la pluie et les éclairs, la couverture de survie est végétale. Quand on vit en ville, on cultive sur étage. Sans espace vital, on est tous démunis. Le terrain hors de prix, c'est un blasphème. On est la civilisation qui étudie le monde qui l'entoure, pas celle qui dit amen. Bientôt 200 ans sans un pays rural, avec à notre tête tous les génies du mal. C'est triste mais franchement, on accouche lentement d'un antéchrist sans péridural. Les variétés et les savoirs se perdent, se font remplacer par des avatars de merde. On nous fait croire qu'on est perdu sans être mécanisé. C'est juste de l'endoctrinement planifié. On est encore gentil sans égonifaction, mais on brandit nos fourches aux expropriations. Voilà le chant des faucheurs catalans, des armées vertes de Russie et des jacris d'avant. Face aux clergés, aux crampons, on fait front nous, et on nous tire dessus comme à Dong Zhu. On a su qu'on peut se faire rayer de la carte depuis les Indiens. On achète du terrain et on se maintient. On n'a plus accès aux endroits délaissés. Au moins ici, nos pires ennemis sont les grands froids des Pyrénées. On a appris des Hurons et des Mayas, puis des lunes, on détaille des techniques de paillage. Les paysans du coin sont morts ou à la retraite. Qu'on nous transmette des choses, faut des interprètes. Contrairement à ce qu'on racole, on vit dans le futur. On apprend la culture permacole sur internet. Pour l'instant, on n'a rien trouvé de mieux. Puis ça nous évite d'aller mettre des têtes sur des pieux. Réfléchis bien si tu viens tantôt dans nos champs avec ton badge Bayer Monsanto. On a de la patience et c'est notre qualité, mais pas pour penser la stérilité fabriquée. On a tout notre temps de cerveau disponible et nos forces pour le bois et pour nos petites copines. On est recentré sur l'essentiel, les seuls qui sourient si les nuages arrivent dans le ciel. Initier l'abondance, protéger les famines. Ici on fait pas de faux légumes sans vitamines. Voilà ce qu'on pense, mon père ou votre honneur. Et en vrai, y'a comme ça qu'on accède au bonheur. On est des protecteurs, pas des marginaux. Donnez-nous des terres au lieu des lacrymos. On peut pas laisser le monde aux bétonneurs. On cause au sujet d'un avenir sans muser des horreurs. On laissera pas nos enfants couler. Bâtiments en béton que vous êtes en train de couler. On vit pas dans le luxe et dans l'indécence. Et on se tue pas pour des dieux ni pour des litres d'essence. Tu veux savoir en quoi je crois? Pas au croissant ni à la croix de bois. Fils de la terre, esprit de magma, une graine à la place de la main de Fatma. On traversera les civilisations, on s'arrêtera quand ils nous arrêteront. On survivra, mais quand on subira, on sera prêt à faire front. On se plie ni à la loi divine ni à celle du marché. On criait famine, ils criaient chargé. Des criminels de guerre, ils ont bien tué les bisons, bientôt les oiseaux et les vers de terre. Nos édifices en ruine au milieu des champs, des rôles de simplets ou des rôles de méchants. Les cheveux en bataille, la mémoire des temps, des bottes de paille balayées par les vents. Les gueux, les oubliés, les sales païens. La terre nous appartient.